Yani itii ake iyie offside kirorot e pesho. Ashe oleng Pastor Ole Kisamo. Ematijing orekie lesiai. Mekuru oltung'ani oos esiai. Mekuru. Emekuru tenikinyayie osina nenyita nkishu irmasher teboo. Todumunye taramata ntukuo nena kishu inonok. Etejo Bibilia esuntai nikimitu tenkata ebatisho. Amaa adamu nena korona naewuo. Erita mpaka ildonas. Oi olaitoriani. What? Yaani korona narita mpaka ildonas. Kai dii ikwetiki oltung'ani lenkai tinimira olosaruni temurua. Oi olaitoriani. Atejo doi esumaki ate shung'ita erashe 14 orkereri le 23. Ore te pooki siai netii dupoto kake ore toonkirorot epesho neyau osina. Nejoito ake ntae entonyok amu kitashe dii ake ormalaika likilo amayian. Merisio nyuata onkidimat. Merisio. Orere merisio. Ikitii dii kunde amu ekiindim mikiindim mikira sidain aalang iyie. In fact iyie ninye ogol amu kitung'uikia minyi ntokitin kumok etaana iyie elukunya ake nikitaraka tumuta nkishu. Iyie ogol amu kitung'uikiaki olchamba. Iyie doi ogol otung'uikiaki nkishu. Amu kiata yiok ntokitin naaji noomeng'ari mpuot. Kepukokini ata ninye kiyang'et oldakuti. Oi olaitoriani. Ekiata ntokitin naiba ildakuti. Njo duo tashalai. Nemekoro siake osinka lenkai tinikiud ormiranketi. Airoro ake yiolo goritoi nikiud onamuka. Nikiud elong eeta irkuti tooshi laijo lorpikipik. Nemekoro eton ake irragita nidumunye airrang'irrang aman inkang'itie orkulikae. Itii aas esiai. Iyio taasa esiai. Joyce Mosila temurua Olosaiki, asante. Kejo Olosaiki tenaa Kenya. Ee toliki taa lelo moruak laa kepuo ake aamanimanaa te town paa ore ade teipa nemori toonkosokonini ejo ajo kodi nejokini minyi. By the way, iyiolo ajo ore entomononi ino nekidekita oshiake toonkosokonini. Neji entomononi ino nayau esupat nikiji iyie loyau shida. Lotu ake amanimanaa te town nemekoro naa inyaanya dii toothpick. Kulo tung'anak ooshali mee kenya toothpick. Ning'oru ormarenke sapuk irorei le pesho. Nemejing ilchambai aakurroki. Nenyorraa aimutie oleng. Ai Enkai toponai kasio. Peesioyo aapuo nkang'itie. Todumunye taasa esiai. Ee ashe oleng. Etejo likae sinka tene. Lelo laa ore ade teipa nemoritoi ake. Nemekoro tenijo aimiarata shai. Neitu iyau. Itoning'o iyie nkera naabeluni aitaa esukari. Nenyoito mataasisho. Nemekoro teneeku meeta oltung'ani obo lijo iyie supet. Aa meeta entoki ninchooyo. Nimba Enkai, nimba iltung'anak, nintoki aibayu kewon. Ii. Ashe oleng amu atodua kuna olong'i ajo egira aipang'u irbarnot aisemberaki aakurroki ilchambai. Watu wanapalilia, wanashikana vijana watatu wanne, eji teng'oru nkishu. Meeta oshi by the way, aliki ntae siri, entapaliki ake matoliki ntae ena. Ore nanu openy, ore ng'ole nemit enchan ayau engarri. Ajo alo airura maata ninye nusu, yani iyiololo taa enusu, enusu one bob. Neeku atipika engari eilata paa kaing'uaa paa kairura. Ore duo saa nane nadumunye naomon Enkai, nadumunye arretena paalotu esiai, naipotu orpikipik nejo kaureisho amu kirowua naa taata enkop. Najoki aa ouai, ore pee kimbung'i tiaki asha. Yaani ore elotu orpikipik naoshoki oltung'ani obo naajoki etanyamala oltau lai oleng, ayieu oshiake naamayian, naarewaki sai oltukutuk naa ninye ake aishaka. Mee enkidimata epoyieki. Nyuat, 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 nyuat. Enda supa, noo nyuat, enda supa. Ekincho Enkai enkiti arna sidai metaa ekiji noo nyuat. Sasa ongeza volume. Mimi ni bodaboda operator na nimenunua kwa ile kazi ya watchman. Ore orkitoi ore olabarasa. Ee meret kake meret taaduo amu olee kake meret. Metamayianata Enkai.